President William Ruto kwa ĩvinda yĩngĩ nĩwatũla mũtĩ atongoi ala ũkũweta ta mekwenda ũtũnga nthĩ ya Kenya na ĩtina kwa kũtwaĩĩsya ũteti wa mwaanĩko na wa kĩmbaĩ. Aineenea kĩsionĩ kya Kayole, kauntinĩ ya Ilovi, ĩtina wa kũvika kyathĩnĩ kya ũthaithi kanisanĩ wa Catholic wa Soweto, Ruto nĩwaweta kana siasa nĩsyathelile na oyu nĩ ĩvinda ya kũmũthũkũma mwene nthĩ. Vaa ayathana kũthũkũma na ndongoi syonthe, o na ila sya ũlei. Kavindanĩ kau nake, ũla ũnaĩ mũnini wake Rigathi Gachagua aineenea kanisanĩ wa PCEA Kererapon, kauntinĩ ya Kajiado, nĩwaweta kana ethĩwa nĩwe ũnaĩ kĩsiĩi kya ũthũkũmi silikalĩnĩ yu ndevo na silikalĩ ĩthũkũme mwene nthĩ na kũmũolea mũkuo wa koti. Joseph Kĩtheka ena maũvoo mbeange. Aya. Aineenea nza wa kanisa wa Katoleki wa Soweto mũsyĩnĩ wa Ilovi ĩtina wa kyathĩ kya ũthaithi, Ruto nĩwaweta kana siasa sya mwaanĩko, ithokoo na mbaĩ nĩ mbĩte nĩ ĩvinda, na yu nĩ ĩsaa ya kũmũthũkũma mwene nthĩ kũvikĩĩa mawathano ala manenganie. Niko na swali kwenu, mtanisaidia kujibu? Mimi nauliza nyinyi, kuna wale wanataka kuturudisha katika siasa ya migawanyiko na siasa ya ukabila na siasa ya chuki. Mimi nawauliza Nairobi, jameni, nataka niwaombe kwa heshima, sisi wote ni ndugu moja, wa taifa moja, na Mungu mmoja, na nchi moja. Munasema tuungane ama tutengane? Nairobi, munasema tuungane ama tutengane jameni? Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono wale wanasema tuungane. Nĩwaweta kana we ta kũthũkũma na atongoi onthe na ene nthĩ me vo ala mamũkũnĩie kula na ala mataamũkũnĩa kũĩkĩĩthya kana nĩmathũkũma na kũvĩndũa ũthyũ wa nthĩ ĩĩ, kũsyaĩthya lĩu wa kwĩana kĩsomo, o ũndũ ũmwe na kũseũvya mawĩa kwa ene nthĩ. Mimi nimesema tutafanya kazi na viongozi wote, wale waliotupigia kura, wale hawakutupigia kura, wale wa Kenya Kwanza, wale wa Azimio. Sisi wote ni ndugu moja. Siasa imeisha. Sasa ni wakati wa sisi viongozi kuungana, tuweze kutekeleza mambo ambayo yatabadilisha maisha ya Wakenya. Tuzalishe chakula, tuondoe njaa. Tusomeshe watoto wetu, tuondoe ujinga. Tuhakikishe kwamba tunapanga mambo ya matibabu, tuondoe matatizo kwa wananchi. Na tuhakikishe kwamba tunapanua nafasi za kazi, vijana hawa wajisimamie na wachangie katika kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Ndeto sya President syũka kavindanĩ kala nake ũla ũkũtwaa e mũnini wake kuma ũsakũani wathela, Geoffrey Rigathi Gachagua, na imwe sya ndongoi ila siũngamĩte nake metha namo maithaithĩla kanisanĩ wa PCEA kũya Kajiado North. Mũnini wa President wa kelĩ ungu wa katiba keũ aikũlya silikalĩ yu kũthũkũma mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte, nĩkwĩtha manaweta ata wa kũsiĩĩa maendeeo ma silikalĩ, aimatavya yu ta manamumisye na we ta mwĩanĩe yu e nza, maseũvye malelũ, matheesye koti kwa mwene nthĩ na kũtheesya ngalama ya maisha yu nũndũ e nza ũndũ manendaa. Na mimi sina stress, mimi nimerelax vizuri sana. Si ndio? Sasa hakuna mtu analaumu kwa ile shida iko Kenya. Wengine walaumiwe, wajibu. Mimi ni mtu sasa ya kuangalia. Hata Uhuru Kenyatta, president wetu, jana alisema yeye anaangalia TV, anasikiza radio. Hata mimi naangalia TV, nasikiza radio. Wacha wale wanaendesha wafanye nini? Lakini waheshimu viongozi wetu wa kidini. Kama Rigathi Gachagua ndio alikuwa shida, ndio mlikuwa mnaweka ushuru ikuwe juu, si mpunguze sasa vile ametoka? Si iko namna hiyo? Yes. Hizi barabara zote zimesimama, kama Eddie alikuwa amesimamisha, si mumalize? Si ndio? These things, you know, Kenyans are very intelligent people. Kenyans are very intelligent people. And I think a lot of people are taking Kenyans for granted. Kavindanĩ kau, President Ruto e kanisanĩ ũsu wa Soweto nĩweethaa ayathana kana silikalĩ yake nĩkwĩtha yĩilĩlye mũno maũndũ ma kĩsomo, ũiiti kwa mwene nthĩ, kũseũvĩsya mwene nthĩ nyũmba sya thooa mũnini na maũndũ ma ũĩmi, nĩ kenda kũĩkĩĩthya maũndũ asu nĩmaũngama ũndũ vaĩlĩte kũolangĩla mwene nthĩ ngalama ya maisha. I have no doubt in my mind that Kenya is going to change, that we are going to deliver on food security, that we are going to deliver on affordable housing, that we are going to deliver on universal health, and that we are going to make sure all our children go to school. Joseph Gĩthenge, livoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV.